Patay dalawa. Patay isa. Yung gusto ko yung sound pack ni Beast Boy, yung V12 na ano, 12DL. Patay dalawa. Patay dan tatlo. Isa, meron pa, dulo. Patay tatlo. Patay lima na to, tol. Putang ina. Ay, gagaboy. Wait lang, babaluti ako. Hindi ka nagagalit to. Patay apat. Ako sa, May ano to? likod Eh, yata. likod nga. Patay isa. Mini, Patay isa. Mas ka rin to. Patay isa. sayang oh. Patay driver niyan, tangik. Patay dalawa. Hindi. Patay isa. Patay dalawa. Patay tatlo. Isa pa. Ang ina. Sila pa nakapatay. Patay mani. Patay pito. Yan oh. Gago ka. Gago. Patay Patay. na ako. Bipod, ba't ako ng likod mo yun? Baka naman oh. Sige. Meron dyan papasok sa'yo. Saan kayo? Patay dalawa. Likod Sa mo. likod. Likod mo. Alam, sinab. Patay tatlo. Nice one. Ito yung pagtapahan niya. Saan mo lahat? Patay apat. Although pasabugad pero nasa labas. Patay lima. Wala ba ako ba yun? Patay tatlo. Si ano po? Sige lang. Out tayo. Out. Meron din dyan. Patay dalawa. Tida. Patay. Patay tatlo. Tayo kala ko nag-ibiruan lang tayo. Babe, patay sa babe oh. Babe, oh. Patay lima babe. Lima, babe. Meron pa yata, babe. May kalaban. Meron pa. May kalaban. Patay anim babe. Puta, may napinagawan tap ko babe. Isa pa Ito, babe. babe, oh. Ako. Patay pito babe. Nice, Tang babe. ina, babe likod babe. Parang matanda yun, babe. Parang panitigil na. Harap kayo. Patay walo. Tama. Likod natin babe oh. Ay, si ano to? Sino to? Si mami mo to? Puta, ay. Asan ka nun eh? Patay, down 10. Wow, lakas.